Dostlar, akırkı sorum sayıldı okşayt. Akırkı sorum sayıldı okşayt dostlar. Altın kur. Üstüne 10.000 so'm deytin aka çıkıp kelatat dostlar. Qaysi palban? Jengish palban Azamat. Jengish palban. Mana. Küçüngön. Küçüngön Jengish palban. Şöyle geldi Baltağır aylık kötte qarashdı. Talan palbandan qaratı menen altın kur dünyesi. Azamat. 10.000 so'm dünyesi. Tribünaga jetkizip kelesing. Mana key talant palbandan qaratı. Pakilichko döv talantın qaratı menen Jengish palban. Bugunki ulaqdan jıyıntığında altın kur dünyesi. 10.000 so'm dünyesi küçüngden. Maladessin Jengish palban. Maladessin, işe jerge urazım. Yok, jerge tüşet. Aya satalarının atından 10.000 so'mga Salmash palbanның balası Jengish palban salып koydu. Nur palban berkem. Take kaç turgun take. Anake. Jengish palban söz sende emkem. Assalamualaikum hurmatly konoklar. Satqan жер кезине куш келдиңер. Улак булаткан досторубузга да чоң рахмат. Дагы ушундай тойлордо жүрө элем. Не тилек менен улактылык той берип атканбыздын бардык тилек ой максаттарына кажет эле. Эки дүйнө балдардын бактын берип, аман-эсен эки дүйнө бактылуу. Allahu akbar. Sorun kutlu olsun. Akay, Jengish palbandan aytқан қалау тілектері қабыл болсын. Тапқан тұтқандарын тойлорға бұрызын. Ат баққан саяпкер талант palbanға дағын. Рахмат, чоң рахмат. Palban, мынакей жараткан Кудай насип этип бүгүн Алапкы районубуздагы биринчи тойдо, биринчи пачиңдин ачылышында Талант экөөбүздүн кара байыр кыргыз жылкызы бул таке. Мына шу таза кара байыр кыргыздын жылкызында Jengish palban алтын кур менен 10.000 so'mга салым кылды. Салым кут болсун. Рахмат аке. Билеңен күч кетпесин. Той кандай болду? Той жакшы болду. Аха. Той таза, керекчилdir. Жок. Çok таза болду. Таза болду. Машалла. Тойлган достары эки дүйнө бактылуу болсун. Балдары жакшы, иманы бекем, жаштардан Кыргызстандын сыйыктанган инсандарына болсун. Рахмат. Үйлөрүнө дайыма той болуп, жаштыктарды коштоп жүрө берсин. Буларга сизге да рахмат. Рахмат үкем. Жакшылыктарды тартып, сиз кошогон балбандарды Кыргызстанга таанытып, элдин керегине жараган инсан болгон сизге да Рахмат. Тез олукта бол, билеңен күч кетпесин. Талант экөөбүздүн аты да чуркай берсин, Куттуктайбыз.